Moya jwale re na le mme e tlo utlwa hore na mme hantlentle tsatsing la kajeno la nne la pele e ja serati hantlentle ke eng seo a se hlokang dumela mme Dumela Wa mme, pele. ke a phela wena o phela jwang? ke teng Eya mme. ee tsatsing la kajeno le wena o pelo e ja serati Eya mme. ke nako e kae o batla ho tlama Ka kgola ke na le 2 years ntse ke batla ho tla ntse ke re ke na le nthonyane eno E ke eng? E ne le tswalo? e ne le letswalo. Eya mme. jwale wa etsahalang ke mala a o susumetsa a o phusha ga e tlo Ke qetelletse ke re atjhe letswalo ha hona ntho le tlo tla le nyetsetsa yona. Eya mme. e se le nako e kae he wena o batla motho Ke nako e telele haholo. o mpolela ha hona letho o no ntse o sena Ke letho ntse ke na le bona jwale ke bona hore ke batho ba tletseng papadi fela jwale se ke le moholo se ke batla motho a serious eya mme. okay o la ba bolella lapeng kwa mohlomong metswalle ya hao kapo batswadi bana beno Eya mme ke ba jwetsitse ba reng ha go atla a ka nnete ba nthabetse ba ga ya koe o lo thola wa hao le wena ntse re bona batho ba tla ba thotse ba bona kwetle le wena lotlelo wa hao ke tshepa gore le wena e tla ga o tloa mona tsatsing la ka jeno tlo o thabile o motho otse motho a ne sa le mmatla ke a leboha mme. ntate le yena o se a le teng ha re utlwe gore na e be ke eng ena se mo susumeditseng gore a tle lenaneong la pelo e ja serati tsatsing lena a la ka jeno tate ke kopa o eme fela ka mo dumela ntate wa phela mme ke a phela nka utlwa ke teng Eya, mama. ee ntate hantlentle wena ke eng se o susumeditseng ga ka le o tla lenaneo la pelo e ja serati ke na le tlhoko tseba mama se ntshusumetseng gaholoholo ke tlhoko le go bona gore hlile ke na le tlhoko ya gore ke be le molekane ke nako e kae o batla motho e se le nako e tile ka gola ke bo e se telele go tloa 2020 man 2017 sa ntse ke phela ke le montšhena fela se sena letho o fela o no ntse o sena motho wa o tlosa modutu a tseba ne ntse ba le teng fela ke ditsa ke tlo ke bona gore hlile gona ka nnete gona ga ke hloka motho e leng wa ka straight eya mama jwale he e la ga o ba bolella lapeng kwa gore wa tla lenaneong la pelo e ja serati ba a tseba lapeng ga ke a bua le bona metswalle ya hao o na le metswalle le yona ke ile ka bua le yona ba reng bona metswalle ya a hao tseba bona ntho ba buang ka netaba tsa gore fela taba facebookong ba posta ba etsang nna ke ntho ke tlo kgona ka rata ba tsa gona facebookong e salang ga betsagaleng ga ke kene go tswana tseo empa seo se batlang se ngwana ke se batlang ke batla molekane ma ke yona wa tseba tlhoko ya ka ke tshepa gore tsatsing le ka jeno ga o tloa mona o tla tloa o thabile le wena o fumane motho a ne sa leng o mo labalabela se ka go ka ba bjale mama ee ntate ke kopa o ye mane ditulong o lo dula fatshe mo o tla ba dijong le mme go lokisetseng yana o tlo di bueng tate o diletse o bue ntho tse monate wa tseba mme o bua ka diboko hantle le gore motlho mo a ka tsa dumetse taba tsa gago ke ke a leboga mama mohi he jwale ka se re bone mme le ntate ba se ba le teng ba se ba dutse mane moo ba tlo buisana mme wena o sesuthe o tlo bona gore na hantle ditho di tlo tsamaya jwang pakeng tsa bona o ntse o gopola le wena he ntse o le monyetleng wa o tla lenanong la pelo e ja serati ga o ka tla diofisi tsa rona LNBS kapa re tshwara ka mogala kapa ya Facebook page ya rona gore gona re o batlele lerato la pelo ya gago ntse re le ka mona ka Donna at Balos Chef School and Hospitality ka mo ke itseng he ba ruta batho go pheya mme he ke bona ba tlo ba tshwara ha monate ka dijo tsa bona tse monate-nate sesuthe he o pelo ja serati get a partner lebitso la ka ke sefako ga makao ga e so tekeng sa thaba se ka mona motseng o thweng ke gano gona motseng ke phela gona teng tse ke sele gona teng ke ntantela ga le mo di-41 ke na le bana ba babedi ya mogolo o na le 12 years e bja motlhatlhama o na le 9 years e sale re ke ka gona dimmae ka 2017 se malapa a mabedi a leng ka le ka go kena dipaki ya batho ba tsa gone ba dikisempane le tsa Afrika le tse se ga one tloa ka nako sa ke phela ke le montse Ntate. se go ga go bolele gore le ya ba go hanga ke ba ke sana ntse ke na le bagodi bontse kopana le bona mpa ke toma ke tloka le ke tlhokomela ke bona gore ke tloka motho le ngwa ga ke hloki yona ba bang papa dintse ga ba pala mang tsa ga ba pala e hlike hloka motho le ngwa Ntate. ene ke batla motho a se ka se Ntate. motho a se betsang ka thata ke batla motho a ratang ntho tse ntle okay Ntate. ha ke tsubi kwae ha che monate ke a etsa mafela ha ke motho a ratang monate fela guys ke na le go ke na nna kwa teng gore ke monate Ntate. wena nka thabela go kwa wena Nna ka lebitso ke Lebohang Sekete. Ke hele ntate. Ke rata business haholo motho a ratang ntho tse ntle ha ke tsubi okay ntate. Ke na le 35 years ya dilemo 35 ntate. okay ele ha ke tsebe gona wena go tlogana go letsina na so se bona ka pelo mahlo ha go bona ka ke motho ya e dingwe ka phela le ka pono ya ditlhoko tse e bang o batla motho ha bang o hloka motho ha bang
wena ha o shebe bona ka Ke kopa ho botsa pele na ntate wa sebetsa? nna ke a sebetsa fela ke a itshebetsa O itshebetsa ka ho etsa? ke tsa ntho tse ngata ana ba tjena ntse ke le sitlohela ehlile ha ke yo hae mona ke mane nye ke setene mane motho ke nyo khasile ko ona melong go ntse ke sola phanya hona teng ke bona go papa e ba teng tafoleng ha se mosebetsi o permanent ke casual ele mo mosebetsi o no mo nka ke ba ke tshwere ke a itshebetsa ha ke sebetsa. Okay. Oh, ntate. Ehlile o tloa e tloa ho tloa ke sa kopana ke selemo se ke se ke na nako ke le mo. Oh, ntate. Ehlile ha e mona ha ke ntle ha e mo ke tla ka ka bo di fela ka ha mabaka a le teng a hloka ngwa O tle hae. hae. Oh, ntate. Taba tsa ha di hlakile. Ntate. A tshwanna go tleka ke thotse motho e ntseng ke mo batla. Ntate. Kwa ke sena dintho tse ngata kwa ke sena doubt ebe fela ntate o sebetsa ka thata. Ba ka nnete ke rata ntho tse ntle ke motho a ratang business. Ntate. A tseba le nna tsa go nna ka ke bona ka go motho ka phela le yena gore ha ona ntho e ke ka go ya ja ka nna ka re ha ona ntate. nna taba tsa go ke motho motho tsa go motho batla motho a jwang nna ka ntse go go motho ke na lona ka nnete. Ntate. Wa ntho pele motho ya ka ba motho a sena kelello ha na kelello wa tshwa ntate. wa bona botle ba ya ga bona o bo thusa ka ha bona thuso ntho go tlhoka kelello ya motho. Ntate. Anyway ke sa ba mme bohale ya bohale ha re manyolo ya ke ntate. ntho mo le le phoso tsa hae fela go gona motho a ntse le phoso tsa hae tsana le tsona o hitsa go ya na go hloka motho ba le motho go mo la tso le bona le diphoso ya dulelwa fatshe ya lokiswa. Le ntho mo kena ya ba khotsi ka pometswalle na motho tla kgona go batla go khatisa metswalle ha go feta le la pala hae ai motho eno a reng kwa hae ha ke re nga se re plasa ka le mmele ntate motho ka di motho ha wa ke pele ha o khatisa metswalle o sa khatisi nna ona ba shona ona ntse tla e tla ba teng ayo yona ke kopa ho botsa hore na o mkgotsofalletse nna ke motho ke ditse nka nna ke na sopa le bopa motho nna ke na lona ka nnete nda motho ke hlokang go fela motho ha le fela ke kwa ka ntho ke hloka ka ponto kwa ka maikutlo kwa ne ka a dumella wa ke tshwere ha la motho le lenyo motho na phoso tsa nna le tsona fela go tswa gona ha di diteng di boikiswa jwa ska ga e mona le bofokodi ba nna le bofokodi ba ka ke ba ha ba ke le go ba ha ke ba ka ke go tla no go tla go thusana go ke re pele a ke go bona ba teng nda bana ba teng ka nke e le bona je sa ka phelela bana le go tla go tla go tswa go thusana go le bana ba ba etsiwa ba go le ba re phelela ke ke sa ta shibisa na go bana le ka nke na na teng go thusana jwa ngo na ka nke ka go ya bana ke kopa ho botsa hore na ntate se ka bontshana le batswadi ka bobedi ka for ha ke na batswa ke na ntse ke na le ke se le mosadi mono fela ke ya ntse ke phela le yena bana ba ke na ile ngone bana ntse ba le ho yena ba ntho mo melletse bana e le go mthanda de ha e se ga le ana hlahla a ikela ke le go ntso le ka heno hona ke ka lapeng e le go mosadi mo le go se busy ma ke le go hlometla bo tlamele nna ke itse wa ge mo tsietse le na tsebo tsa ba a di bo re tsietsa ke ne ke tsho jang ke di khaidi tsona ke na le tsona ka gola di khaidi di ta ka le di khaidi di a je le ngwana sa ntlhahlamana a je go bona bana le bana yo la ka ke ne ke na le bana e ntse ba dula ba dula ma ga bona fela go nna ba banga ye ka go bana bona go ba tšhaje ka nako no go bona ba ke na school ka ba tla ba mo ke ntho yona fela o hlakile antle le mo ha ba o kwela ka go kgotsofaletse jina a le nna ke kgotsofetse ka nnete ke kgotsofetse ka nnete e le go tswa gona fela nna ka le re fanang ka ena ke mo fita ofe ha ke tla le tle medi ya gona re petile ba yona e tla le tla me go teng ke ka gela ga ba ka tla me re le ka teng ga re petile teng okay ana bothata motho a tloga mo ta gatang kapo o buka ka go motho a ntate o ke na le motho a ntate o hloka motho a jwa ko ke ta ko motho mo la ke mo kala ke gare motho mo gata motho a ratang papa ko ga ratang go buka ba ratang go mapala motho mo tla tla ga ke gata motho a ka le motho a tshile ke rata o joke ke rata motho a serious a dulang a le serious
ke motho le dijoko ke motho lo rata ho tswa le bana le family ya ka fela ke motho a ratang monate o no jwalo ke motho ena jwalo ko ga ke motho a ratang a ke motho e mongwe wa tloa re ha motho a ntate a ditsana le ena kapo ha na ditsana le ena ko kapo sa hey motho ena go sitwa le ho hema o ga nqina o ting ha go ga nqina ntse ke bona motho o e ja ka tloga nka thekonyana le dinga le thekonyana so bele so ha le thekonyana di kana ba sa ile mane man tsa ha sa ile ai bona ka gona ha ne ke re na o hloka motho a buang ke le ka o tshwalo ha ne ke re na o motho a ntate o kwa ka o hloka motho a ha ke ra ho motho a dulang le teng ke motho a fela na ha ke le teng ha ya ka le wena e tshwanetse be ya ka le wena e seng hore ke sa ilo ka e be ya ka le wena nda ke bua ka go hlaki go mpona ke itse ya ntho ngwe le ngwe yona e ba yona e ba le company ke ntho pele e itse ya ntho ngwe le ngwe wa ha ga lo sa company ntlo ba mathata yona e ba ai ngota fitla kang bana nda data biso kang kiu nda data biso kang mo wa kere ha ko bitsa ke ska ka nka data biso ke tsebe na bana ba tla bitsa ya nda data biso yo ke nda data biso na ke nda to ve le njama ni ba kweka o tla phela maloding kwa hae e mwe mo ngo sa hey motho malodi mana singa ka bile mo mbone maloding ha se ha ka ke maloding ke heso ka ke tsa go ha se ha ka mo ke heso ba di batla go ile na fish ke ne ke go fela ntse bolelo ha ke etse ha ka sekolo fela go itile ka mo ntse o tla be tse ba tla ga ntse o thabatse ke be se ke tseba na o bua ka ka ba se ba ka so se tseba nna ga re nna ya se ka maloding ka mo bua mpazi o bolo yo bolo maloding bua mpazi bolo maloding bolo maloding bua mpazi bua masimo yo bolo maloding ke mo se bitsa ka mo ke ya bero fe mo mongape ona batho maloding ye na go ya bona na go go be qeta ba ke ta ga masi ka gati mohihe mme le ntate ba bile dijo mmoho ha go tlo gona ho ya ka mme o tlo wena bone taba tsa di tsamaile jwang le ntate ho jwang he le tshwere jwang dona e balo ska dijo ka nete re tshwere ha monate ha ho le jela monate jeletse ha monate okay mpolelle he o bona ka taba tsa hao le ntate di tsamaile jwang ha taba tsa ka le ntate di tsamaile hantle ka nnete ntate modimo ke utlwile ntate kore e ke mokgotsofallang ya mme e la ga mmona yo wa ga enwang ke nka batla o tsele mona ke tsamaya le nna e be ke mo tshwere batho ba bona o kwa kae itse ha ke utlwa le dipuo tsa hae ka hanong ka gore ke le sa a hlokwa ke nna ya mme jwale o utlwetsa wena ntate o tla mo tshwara hantle ke tlo mo tshwara hantle haholo
ha ke ba utlwa nako e tla monana o utlwe ntate a sa re o tse mosadi o mpolaisa tla nix le letho ha ke tlo etsa eno ka mantswe a mangwe o thabile o ke kgotsofetse a leboa eya mme wa ka wa tseba ke thabile haholo ha wena o thabile ka le ba moifa pelo ya serate re thaba ha le thabile le fumana lerato le sa le labalabela amen mme wa ka go jwalo ke o lakaletsa ka tlho le mahlonolo re itewele ntate Kgotso mama. o jele jwang Ke jile ha monate mama. o tlo dijo tsa mona ne di theoela Ha monate haholo. jwale taba tsa hao le mme o bona ka di tsamaile jwang A tseba ke ka di tsamaile hantle. Tsamaile hantle ka nnete. ke eng seo se ratileng ka mme A tseba motho o mamela motho ha bua. Go bua dipuo tsa hae go polelo tsa hae ha bua. Go bua ka hlile ke motho e mo hlokang. haholoholo ke eng o la e rata dipuong tseo tsa hae A tseba ke ntho e ratileng ke hore ke bua ka ke motho a ikokobeditseng. Ke motho a ikokobeditseng. Ha ke ta bua ka nna le nna ka ga mesha batho ba ratang ntse ntle. jwale o ntjwetsa hore eo o ka rata hore hulele ba hae A hlile ke a hula. o tloga o le je e hlakele go ke tseba hore hae ntho e ntle ya tla Ntho ntle yana ya e teng yona. ai ka nnete ke tla thaba haholo ha o ka utlwa se gore mema o re fa karete o thwa ntho ya lona ke ena e nepaitse Ya man. ke leboa ha o thabile ntate o kgotsofetse make up gore morena bodimo o tla le hlona o lefatshe le phedisane ka kgotso le lerato le tlhomphano Ya me se ka modimo ka ga thusa tle go be jwalo. ke a leboa ntate Thank you mama. mui ha jwale Vodacom Lesotho tsatsing la kajeno ke yona e tsheheditseng pelo e ja serati e file baeti ba rona a dimpho ga ba tshwaretse dimpho mona ke difono go hla Vodacom Lesotho mme dimpho tsena ke Smart Kicker 7 le V phone e leng difono tsa boleng muhi e a gabane le wena o ka iphumella fono ena ha o ka ya mane Vodacom ke Smart Kicker 7 ke 899 maluti fela sama le power bank mahala ha phone yona e le 1049 maluti di fumaneha mabenkeleng a Vodacom Lesotho diterekeng kaofela tsa Lesotho ka nnete Vodacom e re dimpho tsa lona ke tsena ke eo fono ya hao mme wena ntate le wena ya hao fono ke ena ke tshepa hore ka nnete ke batla utlwa maikutlo a lona gona le ikutlwa jwang ha le mona Vodacom tsa sena ka jeno e le file difono re le bua Vodacom haholo ka dimokgwaletse le kgethehileng amme go ha ke na le mantswe o fumana lerato o fumana ntate Vodacom e o nyetleletsa ka fono nka reng nka le ka kgothaletsa bana beso ba bang hore le bona ba tla pelo ja serati mohlomong like eo e tla tswa le bona ho bona ka leboa ntate wena mantswe ha o ke a Ke a leboa hle mama ka Vodacom. E se ka e hole e hole gore ne ne tsefane tjena le ho ba bane ne ka mokgotshwane ne tswele pele ne hole ne fane ha o be jwalo ke a leboa Mui he batho ba rona ba dumelane tsatsing la kajeno mme ebile ba tsamaya ka difono tse ntlentle go tswa Vodacom Lesotho etsa go lwena o bete nano la pele ja sakati nakong e tla ntse o pola nano lena le ba teng sonta se seng ka hora ya borobong bosigo le betso le phetwa hape la bobedi hoseng ka hora ya borobong le phetwa hape motsheare ka sonta ha hora ya pele o tle ka metsotso e 30 ke re ba file mona polareng ha kopana